Фыццаджыдӕр, нӕ монон культурӕ ӕмӕ нӕ ирон фарн адӕмы фӕрсгӕ ничи бакодта, афтӕмӕй хӕлӕтдзаг кӕнынц нӕ фыдӕлты рухс кувӕндӕттӕ. Ӕхсӕнады уавӕр та уым ӕрцыдис, сразы уыдзыстут, ӕвӕццӕгӕн, мемӕ, ӕмӕ нал ис кад Ирон фарнӕн йӕ бындурӕн ирон ӕгъдауӕн ӕмӕ Хуыцауы сконд дзуӕрттӕн. Уымӕй уӕлдай, цъыфкалд цӕуы нӕ рагон ирон миназыккон, миназы нӕ бирӕ миназыккон культурӕйыл ӕмӕ кӕйдӕрты руаджы цӕстыфтыд цӕуы нӕ культурӕ. Цӕстыфтыд та цӕй мидӕг? Алыхуызон нӕмттӕ ныл ӕвӕрынц. Муртаг, ног муртаг мӕндӕртӕ. Ома ирон лӕг йӕ фыдӕлты дауы хӕст куы кӕна ӕмӕ йӕ фыдӕлты рухс кувӕттӕм куы цӕуа, уӕд уый у муртаг, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уырыссагау кӕй фӕзӕгъынц язычник. Мӕ уый у фхӕрд ном. Никуы уыдысты нӕ фыдӕлтӕ дӕр, мах уыимӕ хъуамӕ макуы сразон, мах не стӕм муртаг. Уымӕй уӕлдай халынц мӕнӕ Конституциты Уӕрӕсейы, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цы фидаргонд ис, ома мӕнӕ адӕймаджы гражданины бартӕ ӕмӕ сӕрибарад. Уыдон тынг хӕлд цӕуынц уымӕй. Ирӕтты зӕрдӕмӕ ахӕм уавӕры нӕ фӕцыди. Ис нӕм ахӕм институт, Рӕзты институт, Националон рӕзты институт, ну, уырыссагауӕй куы зӕгъӕм, уӕд Институт национального развития. Мӕ уырдыгӕй рацыдис фӕндон. Кусынц дзы тынг дзӕбӕх коллектив. Ирондзинад кӕмӕ хӕццӕ кӕны ахӕм коллектив. Мӕ загътой, афтӕ дарддӕр гӕнӕн нал ис. Исты нӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, хос ссарын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд скодтам раджы мӕнӕ мартъимӕ ацы аз тымбыл фынг, мӕнӕ круглый стол кӕй фӕхонынц, уый. Ӕмӕ иуырдӕм рахастой сӕ фӕндон, мӕнӕ ацы институт чи у. Дӕу бирӕ фӕкуыстой, бирӕ фӕныхас кодтой, тынг бирӕ. Бирӕ фӕхъуыдытӕ кодтой, адӕм дзы сӕмбырд ис иу сӕдӕмӕ ввахс. Ӕмӕ загътой, абон фӕдисхъӕр кӕнын афон у. Мӕнӕ исты мадзӕлттӕ агурын хъӕуы, бардоны ныхмӕ чи нӕ уа, ахӕм мадзӕлттӕ. Ӕмӕ цалдӕр сахаты куысты фӕстӕ уӕд равзӕрдис ахӕм документ, меморандум кӕй хонынц, уый. Дарддӕр ӕй кой уыдзӕнис. Ӕмӕ уыцы меморандумы цы амынд фарстатӕ уыдис, уыдон хауынц ӕппӕт ирон адӕммӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ загътам, уыцы тымбыл фынгӕн алыг кӕнӕн нӕй уыцы фарстайӕн. Хъуамӕ ӕппӕт ирон адӕм уӕрӕхӕй, уӕрӕхджын ӕмӕ минӕварджын форум скӕнӕм. Мӕ уырдӕм рахӕссӕм йӕ уыцы фарстатӕ. Йӕ рагон мын Хуыцауы фӕндӕй йӕ уыцы ӕмбырдгонд ӕрцыдис. Ма уын стыр бузныг дӕу тыххӕй. Цы нысаны бӕры йӕ цуры абоны форум? Мах хъуамӕ абон бахӕссӕм ивддзинӕдтӕ Конституцимӕ, Хуссары Ирыстоны Конституци, Цӕгат Ирыстоны Конституцимӕ дӕр ивддзинӕдты тыххӕй Как ты сохранил закъоны файл там? проект. Файл под каким именем? Мӕ хъуамӕ аныхас кӕнӕм Наш Да, да. ӕмӕ кӕд Там уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой папка йӕ уыцы форум, закъоны папка проект, форум, Нету финал ее там. форум. уӕд сыл Хъуамӕ Этот схъӕлӕс святилище кӕнӕм как называется? Вот ӕмхуызонӕй их. ӕмӕ уӕд фыст ӕрцӕудзысты Да. дыууӕ парламентмӕ, дыууӕ Ирыстоны парламенты дӕр, Хуссар ӕмӕ Цӕгат. Ӕмӕ сыл гъеуым бакусдзысты дыууӕ парламенты Хуыцауы фӕндӕй. Ӕмӕ сӕ уым сфидар кӕндзысты. Кӕуыл абон цӕуы нӕ ныхас? Бузныг, кӕй мӕм байхъуыстат, уый тыххӕй. Гъе та нӕ боны фӕтк мӕнӕ ӕмбырдтӕ-иу куы кодтой советон паддзахады рӕстӕджы, уый фӕстӕ дӕр уырыссагӕй-иу, уырыссаг ӕвзагыл-иу хуыдтой повестка. Периумӕ ӕртӕккӕ бахӕццӕ стӕм. Мӕ уын ӕз ӕртӕккӕ бакӕсдзынӕн, цы хуызӕн у уыцы фӕтк боны фӕтк. Ӕмӕ йыл кӕд сразы уат, уӕд ыл кусдзыстӕм абон. Уыдзӕн нӕм цалдӕр доклады, фыццаджыдӕр уал. Уыдзысты тынг цыбыр, тынг цыбыр докладтӕ. Стӕй уӕд мӕнӕ цы меморандумы кой скодта, закъоны проект кӕмӕн райсын кой, иууылдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ уыдзӕнис ӕртӕ сидты ӕнӕ абон ӕмбырдмӕ оргкомитеты номӕй. Ӕй уыцы сидтыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Райдайдзыстӕм докладтӕй, куыд уын загътон, афтӕ. Ӕмӕ фыццаг докладгӕнӕг махмӕ у Туаты Таймураз. Мӕ йын кӕд гӕнӕн ис, уӕд ныхасы бар номӕй дӕттын. Микрофон не работает. Включен, включен. Посмотри. Рӕсугъд. Докладгӕнджытӕн фондз-авд минуты уый фӕстӕ фӕныхас кӕнӕм мӕнӕ хицӕн хай. Ӕрдзуринаг уым та ӕртыгай минуттӕ дӕтдзыстӕм. Фондз-авд минуты докладчик. Хорз адӕм, Бон хорз ӕгасӕндӕр, мол хорз бон дӕр цӕуӕд. Ӕххуысы зӕгъгӕ бахатыр кӕнут, фӕлӕ кӕй тынг кӕй фӕнда, уыдонӕй фехъусдзысты, ӕмӕ гӕсгӕ ахӕм стыр агъуысты не сты, цӕмӕй кӕрӕдзи Микрофон не работает. Да микрофон ближе сделайте, там работает микрофон. Ближе сделайте просто. Бахатыр кӕнут. Чего сама что нашла? Ӕппӕты фыццагдӕр уӕ бон хорзӕн уӕ хорз бонтӕ цӕуӕд. Ӕппӕт ирон адӕм дӕр Хуыцауы уазӕг уӕнт. Фыццаджыдӕр фыццаджыдӕр схатыр курын, мӕнӕ сымах аккаг кӕй нӕ бацӕттӕ кодтам нӕ абоны ӕмбырд, уый тыххӕй. Абоны бон Абоны ӕмбырд у бирӕ минӕварджын, ахӕм ӕмбырд Ирыстоны нӕма уыди. Абоны форум иу кӕны ирон адӕмы ӕппӕт къабӕзтӕ дӕр. Минӕвӕрттӕ дзы ис алы ирон мыггагӕй дӕр. Фӕлӕ кӕд миййаг искӕцы мыггӕгтӕм хонӕг нӕ фӕхӕццӕ и, йӕ уӕд сӕ стыр хатыр куры. Форумӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг у уый, ӕмӕ ӕрмӕст ахӕм ӕмбырдӕн ис адӕмы номӕй дзурыны ӕмӕ уынаффӕ хӕссыны бар. Бауырнӕд уӕ хорз адӕм, ацы форум ӕнцон саразӕн кӕй нӕ уыди, ууыл. Арӕзт та ӕрцыд оргкомитеты хъӕппӕрисӕй, кӕцыйӕн йӕ амидингӕнӕг ӕмӕ йӕ разамонӕг у Дзанайты Хадзымӕт. Хорз адӕм, фӕнды мӕ сымах номӕй уӕ цуры арфӕ ракӕнын оргкомитеты уӕнгтӕн, уӕлдайдӕр та Дзанайы-фыртӕн. Хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы нӕ ӕхсӕнады фидар кӕнын райдыдта рӕдыд хъуыды, ома ныртӕккӕ ирон мыггагӕн ницуал ахадындзинад ис. Уый нӕ, фӕлӕ ма ахӕм дзурджытӕ дӕр ис, зӕгъгӕ, мыггаг куыд ӕхсӕнадон институт, нырыккон царды хъыгдарыны хос у ӕндӕр ницы ахадындзинад ын. Фӕлӕ йӕ не ппӕт дӕр уынӕм, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ фыдӕлтӕ рагӕй фӕстӕмӕ кӕмӕй пайда кодтой царды, уыцы мадзал абоны бон дӕр тынг хорз кӕй кусы, уый. Уӕхӕдӕг уынут, пайдагонд дзы ӕрцыди мӕнӕ ацы форум цӕттӕгӕнгӕйӕ дӕр. Стӕй-иу фыдӕлтӕ афтӕ загътой, лӕг, дам, хъуамӕ йӕхи кӕмӕйдӕр хона. Кӕрцӕй, дам, хӕдон хӕстӕгдӕр. Хӕсгӕ сывӕллон-иу куы схъомыл и мыггаджы мидӕг, уӕд-иу йӕхи хуыдта, цы мыггаджы схъомыл, уыдонӕй. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр сӕйраг у, цӕмӕй адӕм зӕрдиагӕй ӕууӕндой ӕмӕ архайой, цы хъуыддаг сӕ ис сӕ ӕппарыныл, ууыл. Царды рауадзин дындзынмӕ кӕй хъавынц, уыцы уынаффӕтӕ. Абон нӕ форуммӕ ӕрбахуыдтам куыд ӕмбар минӕвӕрттӕ ӕмӕ кадджын уазджытӕ Ирон ныхасы советы уӕнгты. Уыдон нын се стыр хӕс у адӕмӕн лӕггад кӕнын, кӕцы куыст зӕрдиагӕй кӕнынц. Ирон лӕджы размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты кадджындӕр у адӕмӕн лӕггад кӕныны хӕс. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, форум размӕ цы фарстатӕ лӕууы, уыдоныл фӕдыл рӕстмӕ уынаффӕтӕ кӕй рахӕсдзыстӕм, уымӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕм ӕмзонд ӕмӕ ӕмвӕнд куы уой, уӕд хӕхтӕ дӕр афӕлдахдзысты. Ахӕм дӕнцӕгтӕ нын дӕтты ӕрдз. Мыдыбындзытӕ, мӕлдзгуытӕ ӕмхӕцӕй цы диссӕгтӕ саразынц сӕхӕдӕг гыццыловгӕ, уый алчидӕр зоны. Форумы ӕрӕмбырды иу ӕфсон у ахӕм. Цӕвиттон, фӕстаг рӕстӕджы Уымӕй дзурӕг уал. Фӕстаг азты Ирыстоны ирон адӕмы ӕхсӕн рынау парахатгонд цӕуы нӕ адӕмӕн ӕцӕгӕлон дзыллон культурӕ. Алырдыгӕй нӕм бырсынц кӕйдӕр динтӕ ӕмӕ нын ныддихтӕ кодтой нӕ адӕмы. Уыдон ныридӕгӕн ныххицӕнтӕ кодтой канд районтӕ ӕмӕ хъӕутӕ нӕ, фӕлӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ суанг бинонты дӕр. Дины охыл кӕрӕдзийы ныхмӕ рлӕууынц мады зӕнӕг ӕфсымӕртӕ дӕр. Уыцы фыдбылызы фӕзындтытӕ халынц ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ иудзинад. Ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыдыстӕм уымӕн, ӕмӕ бирӕтӕ не мбарынц ирон ӕгъдауы стыр ахадындзинад. Нӕ ӕгъдауы фӕрцы ирон адӕм фервӕзтысты тызмӕг историон заманты. Уый фӕрцы бахъахъхъӕдтой ирондзинад. Абон дӕр ма нӕ адӕмы кӕрӕдзиуыл кӕд исты бӕтты, уӕд уый у, ӕгъдауӕй ма нӕм цы тӕбӕгъ баззади, йӕ уый. Нырыккон ирон адӕмӕй рох нӕу, нӕ историон райгуырӕн бӕстӕ Кавказӕй чи фӕхауккаг, уыцы ӕнамонд фӕлтӕр. Бирӕ ирон фӕлтӕр фӕлтӕртӕ баисты ивгъуыд хӕстон-политикон цауты амӕттаг ӕмӕ сӕндӕр сты, бахаудысты ӕндӕр адӕмтимӕ ӕндӕр адӕмты хсӕн. Карз хӕстыты ӕвирхъау тохты ирон адӕм равдыстой диссаджы хъайтардзинад ӕмӕ лӕгдзинад. Нӕ басастысты цыфыддӕр знӕгтимӕ тохы, ныффӕрӕзтой хъаймӕты уавӕрты. Фӕлӕ уыйхыгъд лӕмӕгъ разындысты сабыр царды, адзӕгъӕл сты ӕцӕгӕлон культурӕты фӕдыл, ферох кодтой ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон ӕвзаг, нӕ истори, ирон зондахаст. Скӕсӕны адӕмты культурӕмӕ зынгӕ бабырын бахызгӕ, кӕйдӕр паддзахадтӕ фидар кӕнгӕ, сӕхӕдӕг ӕвӕд сӕфт фӕкодтой. Ахӕм сты историйы уроктӕ. Йӕхи чи нӕ зоны, йӕ культурӕйы ӕнувыд чи нӕу, уыцы адӕмы сӕрӕузонддзинад ӕркӕны ӕвзӕр фӕстиуджытӕм. Фыдӕлты фӕдзӕхст ахӕм у, зӕгъгӕ, дам, цы лӕг йӕхи нӕ уарзы, уый ничи бауарздзӕн. Цыдӕриддӕр адӕмыхатт йӕхицӕн аргъ кӕнын нӕ зоны, уыцы адӕмыхаттӕн нӕдӕр аргъ уыдзӕни, нӕдӕр кад иннӕ адӕмты хсӕн. Ныртӕккӕйы заман дунейы разагъды бӕстӕты стыр цымыдисӕй кӕсынц ирон адӕмы историон-культурон бавӕрӕнтӕм. Ныгуылӕн Европӕйы, Америчы, Израилы, Китайы ӕмӕ Азийы иннӕ бӕстӕты нымаддӕр университетты наукон центрты ахуыргӕндтӕ алывӕрсыгӕй иртасӕн куыстытӕ кӕнынц нӕ фыдӕлты историон-культурон бынтӕм. Зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг. Ам нӕхимӕ та фыдӕлты ӕвӕджиау хӕзнатӕ сафгӕ кӕны. Ӕнӕвгъауӕй доны бын фӕкодтам нӕ адӕмы удварны ӕмӕ материалон культурӕйы цыртдзӕвӕнтӕ, табуйаг бынӕттӕ, мингай азты кӕуыл цыд, уыцы хъӕуы. Дунембарӕн ирон ӕгъдауы вазыгджындӕр ууылтӕй иу уый у, ӕмӕ ӕууӕндӕг адӕм нӕ аразынц аргъуантӕ, мӕзджыттӕ, синагогӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр кувӕн хӕдзӕртты. Нӕ кувӕндон у ӕнӕкорӕон Хуыцауы сконд дун-дуне. Уымӕ гӕсгӕ ирон адӕм не скӕнӕг Хуыцаумӕ кувынц гом аргъуыды, Хуыцауы сконд ӕрдзон кувӕндоны. Ахӕм кувӕндон нын рагӕй-ӕрӕгмӕ сты нӕ райгуырӕн хӕхбӕсты. Сӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ иннӕ дунеон табуйаг бынӕттӕй дӕлдӕр нӕ лӕууынц. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ уыцы табуйаг бынӕттӕм ӕндӕр динты тӕваг куы фӕхӕццӕ уа, уӕд уымӕй хӕлд цӕуы Хуыцауы кувӕндон. Ирон адӕмы традицион удварнон культурӕ у хъӕздыг, алцӕмӕй ӕххӕст. Уый нӕ, фӕлӕ ма дунеон истори куыд зӕгъы, афтӕмӕй дунейы иннӕ динтӕн сӕ гуырӕн цӕуы ир ас алайнаг удварны ӕгъдауӕй, динӕй. Ацы гипотезӕйы фарс ӕмзӕрдӕйӕ уыдысты ӕмӕ сты дунейы номдзыддӕр ахуыргӕндтӕ. Ирыстоны хӕхбӕстӕ ис бирӕ кӕмттӕ. Алы комӕн дӕр ис йӕхи аудӕндзон. Иутӕн дзы ис ӕппӕт адӕмон нысаниуӕг. Уымӕ гӕсгӕ Ирыстоны хӕххон хай адӕмӕн рагзамантӕй уыд табуйаг, ӕндӕр динтыл хӕст куы нӕма уыдысты, уӕд уым. Дунейы ныффидар бӕлвырд ахадындзинад адӕмты культурӕты табуйаг бынӕттӕм, кӕцы у ӕцӕгӕлон адӕмӕн искӕй табуйаг бынӕттӕ бацахсыны ныхмӕ. Ирон адӕмӕн та кӕйдӕрты аххосӕй сӕ сыгъдӕг дзуӕртты кувӕндӕттӕ ӕцӕгӕлон адӕмы фыццаг фесты ӕмӕ дзы уыдон сӕхи динӕн лӕггӕдтӕ кӕнынц. Уый иутӕн дӕр ӕмӕ иннӕтӕн дӕр у стыр тӕригъӕддзинад ӕмӕ хӕрамдзинад. Ахӕм культурон агресси халы дунейон барады фыст адӕймаджы сӕйраг бартӕ ӕмӕ сӕрибар. Сӕрмагондӕй зӕгъын хъӕуы, дунеон историйы дӕргъы табуйаг бынӕттыл стыр тох кӕй цӕуы, уый. Зӕгъӕм, мӕнӕ дзуарӕфтыд сты уырыссагау крестовый поход ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыцы табуйаг бынӕттӕ, центртӕ цы адӕм сты, Уыдоны бар куы нӕ уал уой, уӕд сыл нӕ аудынц, нӕ сын ахъаз кӕнынц, ӕмӕ уӕд адӕмӕн лӕмӕгъ кӕны сӕ удварн, сӕфтмӕ цӕуынц. Дӕнцӕгмӕ нӕ цӕуын нӕ хъӕуы. Нӕ фӕсивӕд нозт ӕмӕ наркотикты амӕттаг кӕнынц, кӕрӕдзийы цӕгъдӕм. Цыбыр ныхасӕй нӕ Хуыцау ныл рахатт. Уымӕ гӕсгӕ алы адӕмыхатт дӕр йӕ кувӕндӕттӕ хъахъхъӕны ӕцӕгӕлон культурӕйӕ ӕндӕр дины фӕдыл. Мӕ зӕрды ис ахӕм курдиат ӕрӕвӕрын абоны форумы размӕ. Ирыстоны хӕхбӕстӕ официалон ӕгъдауӕй хъӕуы банымайын табуйаг бынатыл. Ацы проект сӕххӕст кӕнынӕй Ирыстон дӕр ӕмӕ ӕппӕт Кавказ дӕр суыдзӕн ӕппӕтдунеон культурон процессы архайд. Кавказ фӕстӕзад ӕмӕ хъӕддаг адӕмты бӕстӕйыл нал нымайдзысты. Фӕлӕ ма уый руаджы фӕбӕрзонддӕр уыдзысты Уӕрӕсейы статусон ӕууӕлтӕ, куыд скифты, сӕрмӕтты, аланты фарнимӕ баст паддзахад, афтӕ. Фарста ахӕм хуызы ӕрӕвӕрынӕй никӕй ӕфхӕрӕм, никӕй бартӕ исӕм ӕмӕ хъыгдарӕм. Дунейы динтӕй алкӕцыйӕн дӕр ис табугӕнӕн центртӕ, куыд Ватикан, Меккӕ, Тибет ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ алы конфессийы минӕвӕрттӕ дӕр сӕ дины домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной. Ирон адӕмӕн та Ирыстонӕй уӕлдай фыдыбӕстӕ нӕй. Нӕ табуйаг бынӕттӕ сыгъдӕгӕй даргӕйӕ мах бахъахъхъӕндзыстӕм нӕхи. Ӕндӕр гӕнӕн ӕмӕ амал нын нӕй. Хуыцауӕй нын лӕвӕрд ис ирӕттӕ уӕвыны бар, ӕмӕ нын ис хӕсӕвӕрд. Фыдӕлтӕ нын цы фӕрнӕйдзаг ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон бахъахъхъӕнын нӕ фӕдонты. Ӕмӕ нын сӕрмӕхӕссинаг нӕу, уыцы хӕс куы нӕ сӕххӕст кӕнӕм, уӕд. Ӕз хӕстмӕ никӕмӕ никӕй ныхмӕ сидын. Фӕлӕ ацы хӕс иу лӕг нӕ, фӕлӕ иу лӕджы дӕр нӕ сыххӕст кӕндзысты. Уымӕ гӕсгӕ уӕ курын, цӕмӕй ӕмзондӕй, ӕмфӕндӕй рахӕссӕм уынаффӕ, закъоны ӕгъдауӕй ацы фарста ӕрӕвӕрын дыууӕ Ирыстоны парламенты ӕмӕ республикӕты разамонджыты цур, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕн ӕлгъыстаг ма фӕуа, ууыл бакусын. Раныхасы кӕронбӕттӕн курын Хуыцауӕй, цӕмӕй абоны ӕмбырд не гасӕн дӕр фӕуа химбарыны райдайӕн, нӕ кӕрӕдзи мбарыны ахъаз, фарны царды хос. Стыр ныфс мӕ ис, лӕмбынӕгӕй кӕй ахъуыды кӕндзыстут ацы фарстатыл ӕмӕ зӕрдӕрухсы уынаффӕтӕ кӕй рахӕсдзыстӕм иумӕ. Бузныг уын, мӕ зӕрдӕ уыл дары. Если батарейка понадобится, садиться будет. Виталий работает. Нормально? Нету? Где звукотехник? Звукотехник где? Амондджын ӕмӕ кадджын ут ирон адӕмы ӕгас ӕппӕт дӕр. Ныртӕккӕ бирӕ разӕнгард фӕсивӕд ӕнувыдӕй архайынц ирон адӕмы табуйаг бынӕттӕ сног кӕныныл. Хъусут ӕй, ме зонут уӕ фылдӕр. Фӕлӕ ахӕм стыр иумӕйаг национ хъуыддаджы иунӕгӕй, иунӕгӕй цастӕ бантысдзӕн адӕймагӕн иугӕйттӕ куы уӕд. Ӕрмӕст паддзахадон ӕмвӕзадыл алыг кӕнӕн ис, нӕ фыдӕлтӕ нын цы монон ӕмӕ культурон бынтӕ ныууагътой, уыдон бахъахъхъӕныны фарста. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, Ирыстоны ирон адӕмы национ культурӕ иудадзыг ӕнӕфсонӕй ӕфхӕрынц ӕндӕр культурӕты минӕвӕрттӕ. Ахӕм уавӕры паддзахады, ома Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, фыццагдӕр хӕс ӕппынкъаддӕр у нӕ адӕмы фыдбылызы митӕй бахъахъхъӕнын. Ирон адӕм никуы никӕй бахъыгдардтой, никӕй культурон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны ныхмӕ уыдысты. Зындгонд куыд у, нӕ бӕхсындзинад, афтӕмӕй. Фӕлӕ уый афтӕ ӕмбарын нӕ хъӕуы ӕмӕ нын нӕ райгуырӕн бӕстӕйы, нӕ фыдыуӕзӕгыл ӕддагон исчи амона, кӕцы Хуыцаумӕ нӕ кувын хъӕуы. Йӕхицӕн аргъ чи кӕны, уыцы адӕмтӕй иу дӕр ахӕм хъуыддаг нӕ ныххатыр кӕндзӕнис никӕмӕн. Ныхас цы меморандумыл ӕмӕ закъоны проектыл цӕуы абон, уыдон ӕххӕстӕй дзуапп дӕттынц дунеон ӕмӕ уӕрӕсейаг барадон домӕнтӕн. Дызӕрдыг мачи кӕнӕт ууыл. Уыцы фӕндагыл ныфсджынӕй рагӕй цӕуынц раззагдӕр бӕстӕтӕ. Зонут сӕ иууылдӕр, фӕлӕ иу цалдӕр дӕнцӕджы ӕрхӕсдзынӕн. Табуйаг бынаты классикон дӕнцӕг у Ватикан. Йӕ цырн паддзахад Римӕн йӕ тӕккӕ хуылфы. Паддзахад хӕссы дӕсны фӕрсӕн обауы ном. Рагзаманты Ватиканы зӕххытӕ уыдысты ӕдзӕрӕг, уымӕн ӕмӕ сӕ рагон Римы нымадтой табуйаг бынӕттыл. Иннӕ дӕнцӕг. Сыгъдӕг Афоны хох, ӕрдӕгсакъадах Скӕсӕн Грецийы у Мадвензеты паддзахад. Административон ӕгъдауӕй Грецийы республикӕйы уый у сӕрмагонд иуӕг. Дунейы ӕппӕт чырыстӕттӕн та табуйаг бынӕттӕй иу хъахъхъӕны йӕ, куыд зонут, афтӕмӕй ЮНЕСКО. Иннӕ табуйаг бынатыл хӕцы Китайы Тибеты автономон районы горӕты хай. Тибетаг ӕвзаджы хӕцы нысан кӕны хуыцӕутты бынат. Ӕндӕр бӕстаг туристӕн ардӕм цӕуӕн бар нӕй. Сыгъдӕг бынаты нымад у хох Кайлас дӕр Тибеты. Буддизм ӕмӕ индуизмы дины фыстыты Кайласы тыххӕй загъдӕуы афтӕ. Иу адӕймагӕн дӕр нӕй хуыцӕутты цӕрӕн хохмӕ схизӕн. Хуыцӕутты цӕсгӕмттӕ чи фена, уый у маринаг. Ныронг дӕр хохы цъуппыл адӕймаджы къах нӕ уыд. Уырдӕм схизыны бар нӕ дӕттынц Далай-ламӕ, милуангай уырнӕг адӕмтӕ ӕмӕ къорд дунеон организацийы. Иннӕ дӕнцӕг. Пысылмӕтты табуйаг бынӕттӕм хауы горӕт Меккӕ. Уый ис Саудоваг Аравийы ныгуылӕн хайы Сырх денджызӕй 100 километр ӕддӕдӕр. Адӕм ардӕм пысылмӕттӕ кувынмӕ ӕрцӕуынц ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Саудоваг Аравийы закъонмӕ гӕсгӕ горӕтмӕ цӕуӕн нӕй, ӕндӕр диныл хӕст цы адӕм сты, уыдон. Дӕцӕгӕн ма ӕрхӕссӕм иннӕ табуйаг бынат горӕт Иерусалим, хӕстӕг скӕсӕны. Дзуттаг динтыл хӕст адӕмӕн Иерусалим у уӕлдай цытджын сахар. Ис дзы иудаизмы, чырыстон дины ӕмӕ пысылмон дины кувӕндӕттӕ. Динтӕм гӕсгӕ горӕт дихгонд у ӕртӕ хайыл. Алчидӕр сӕ хъахъхъӕны йӕхи табуйаг бынӕттӕ ӕмӕ йӕхи дины домӕнтӕ. Ӕхсӕнадон ахастдзинӕдты демократизацийы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ивд ӕрцыд фӕдзӕхст зӕххыты юридикон барадон статус. Зӕгъӕм, ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты Республикӕ Бурятийы сакъадах Ольхон, бурятаг адӕмы фыдӕлты табуйаг бынат, официалон ӕгъдауӕй нымад ӕрцыд сӕйраг кувӕндоны ӕппӕт монголты ӕмӕ Центрон Азийы адӕмтӕн. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр, ацы дӕнцӕгтӕн ис хӕссӕн тынг бирӕ. Абон кӕуыл дзурӕм, уыцы ахсджиаг гӕххӕттытӕн сӕйраг нысан у ирон адӕмы фидӕны фӕлтӕртӕн сӕ нӕ традицион культурӕ ӕмӕ дунембарынад ирон ӕгъдау бахъахъхъӕнын. Фарста ахӕм хуызы сӕвӕрынимӕ нӕ сразы нӕй, уымӕн ӕмӕ дунеӕмбарынад у адӕймаджы монон царды бӕрзонддӕр къӕпхӕн. Адӕймаг удӕй у, йӕ дунеӕмбарынад цавӕр у, ахӕм. Уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕд нӕхи бахъахъхъӕнын фӕнды, куыд наци, куыд адӕмыхатт, афтӕ уӕд хъуамӕ фыццаджыдӕр хъахъхъӕнӕм нӕ традицион дунеӕмбарынад, нӕхи зондахаст. Ирон ӕгъдауимӕ бахъахъхъӕндзыстӕм нӕ табуйаг бынӕттӕ дӕр, ома Ирыстоны хӕдбӕстӕн официалонӕй фӕдзӕхст бынӕтты статус лӕвӕрд кӕй цӕуа, уый фӕрцы. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты ирон адӕмы дунеӕмбарынад, иу хатт ма зӕгъин, ирон ӕгъдауы материалон бындур. Ныхас цӕуы ууыл, цӕмӕй паддзахадон ӕмвӕзадыл Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны парламенттӕ хӕхбӕсты кувӕндӕттӕ банымайой табуйаг бынӕттыл. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй, ӕхсӕнад ӕмӕ паддзахадон структурӕтӕ иумӕйаг архайдӕй ис бауромӕн барӕй арӕзт фыдбылызӕн. Ӕрмӕст афтӕмӕй нӕ бауадздзыстӕм нӕ табуйаг бынӕттӕ фесафын, бахъахъхъӕндзыстӕм нӕ адӕмы культурон хӕзнатӕ. Ахадгӕ ма уый у ноджыдӕр, ӕмӕ нӕ фӕндӕгтӕ сӕххӕст кӕнынӕн ӕхцайы хӕрдзтӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕст барадмӕ кӕй хауынц, уымӕ гӕсгӕ. Зонут ӕй иууылдӕр ацы аз 2014 аз культурон аз кӕй Уӕрӕсейы паддзахады. Уӕдӕ цалдӕр бон размӕ 15 мартъи та бӕрӕг кодтам ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон. Абон мӕнӕ ацы ӕмбырды ацы аив мах иууылдӕр ныхас кӕнӕм ироны. Уый у дзурӕг у мӕ батыдта мах не знаджы дуӕрттӕм фидӕрттӕ. Мӕ уӕлахиз кӕнӕм абонӕй фӕстӕмӕ Стыр Хуыцаумӕ Уастырджимӕ истон зӕдтӕ дзуӕртты уазӕг уӕм. Ме гас цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Туаты Алыксандр Алыксандр кӕндӕр. Ну, сейчас. Раз. Раз. Ближе просто. Он еще удаляющий. А еще если микрофон. Была еще тут на микрофон. Кусы, да? Кусы. Фарон бадзурӕд нӕ абоны ӕмбырды, фарн уӕд нӕ алкӕй хӕдзары дӕр уӕд. Абон мах ам кӕй ӕрӕмбырд стӕм, уый банымайӕн ис стыр национ бӕрӕгбоныл ӕмӕ вазыгджын историон хабарыл. Уымӕн ӕмӕ абон мах ӕвдисӕм нӕ иудзинад нӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр хъуыддаджы. Ахъуыды ма кӕнӕм, абоны бон ирон адӕм бахъахъхъӕдтой суанг рагон замантӕй Нарты Царциаты дугӕй нӕм цы гъдӕуттӕ ӕмӕ рагон кадджын дзырдтӕ ӕрхӕццӕ сты, уыдон. Мах нӕ ныууагътам нӕ дзуӕрттӕн лӕггад кӕнын, нӕдӕр нын нӕ роны ӕнусты дӕргъы алыхуызон ӕрцӕуӕггаг динтӕ куы тъыстой, уӕд. Нӕдӕр атеизмы цъучы, нӕ бынӕттон ӕнӕхуыцау скӕнынмӕ нӕ куы архайдтой, уӕд. Афтӕмӕй та уыцы заманы советон рӕстӕджы дунеон динтӕ чи хуыйнынц, уыдон пысылмон ӕмӕ чырыстон, уыдонӕн сӕ бон нӕ баци атеизмы ныхмӕ ӕрлӕууын. Куыд ӕй хъуыды кӕнӕм, афтӕмӕй советон хицауад аргъуантӕ ӕмӕ мӕзджытӕ ныппырх кӕнын кодта ӕмӕ адӕмы кувынмӕ цӕуын нал уагъта. Фӕлӕ ирон адӕмы та ничи бафӕрӕзта бауромын, цыфыддӕр заманты дӕр уӕддӕр адӕмы цыдысты ирон ирон куывдон бынӕттӕм, дзуӕрттӕм ӕмӕ сын сыгъдӕгзӕрдӕйӕ се гъдӕуттӕ ӕххӕст кодтой. Ӕрӕджы ма ахӕм цау дӕр фехъуыстон. Хуссар Ирыстоны 2008 азы хӕсты размӕ Лениногоры районы гуырдзы ӕрбынат кодтой, ирӕтты сӕ хъӕуты нал уагътой цӕрын, тӕссаг уыд хӕхтӕм цӕуын. Ӕмӕ уым баззад ирон дзуар Уастырджийы кувӕндоны. Ӕмӕ мын афтӕ радзырдтой, иу сӕрӕн ирон лӕг, дам, уӕддӕр алы аз дӕр дзуарӕн йӕ доны ӕгъдауимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй-иу уӕддӕр ссыди уырдӕм, Уастырджи йӕ комбӕсты адӕмы бафӕдзӕхсынмӕ. Ирыстоны хӕхбӕстӕ хуымӕтӕджы нӕ схуыдтой нӕ фыдӕлтӕ табуйаг зӕхх. Ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр ӕндӕр никуы ис, Ирыстоны цас ис, уыйбӕрц куывддон бынӕттӕ. Куыд дзурынц, афтӕмӕй минӕй фылдӕр сты. Ирыстоны хӕхбӕстӕ хуымӕтӕджы не скуыдтой табуйаджы. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ, кӕддӕр незаманты Хуыцау ӕрӕмбырд кодта Уазайы цъуппыл дзуӕртты, зӕдты, давджыты ӕмӕ сын алкӕмӕн дӕр бабар кодта Ирыстоны сӕрмагонд кӕмттӕ. Уыцы кӕмттӕм сӕ арвыста ӕмӕ уым равзӕрдысты сӕ кувӕн бынӕттӕ. Бӕрзонд хӕхты ӕрбынат кодтой зӕдты тӕрхондонтӕ, Хъӕриу-хох, Урсхох, Бурхохы мӕлдӕртӕ, зӕдтӕ кӕм фӕбауынаффӕ кӕнынц, уыцы бынӕттӕ. Уыдонимӕ баст ис бирӕ таурӕгътӕ. Уыцы рӕтты зӕдтӕ ӕргом ӕвдыстой сӕхи ӕмӕ се ххуыс адӕмӕн. Уымӕй уӕлдай Ирыстоны баззад бирӕ диссаг хабӕрттӕ, алӕмӕты миниуджытӕ кӕмӕ уыд, ахӕм дзаумайы тыххӕй. Зӕгъӕм, Сидӕны Мыкалгабыры сӕйраг кувӕндоны бынаты, дам, кӕддӕр уыд бӕгӕныйы цӕхгӕр. Уӕлейы исгӕ бынӕй ахадгӕ бӕркады ном дӕр уымӕ гӕсгӕ баззад. Уыцы цӕхгӕрӕй цасфӕнды куы кодтаиккой бӕгӕны кувынмӕ, уӕддӕр нӕ къаддӕр кодта. Иннӕ таурӕгъ та баст у ӕвӕндаджы кувӕндонимӕ. Кӕддӕр, дам, Хӕрисджыны сӕрмӕ бӕрзонд ран уыд кувӕндон, ӕмӕ-иу уый онг-иу лӕг куы схӕццӕ ис, уӕд-иу мидӕмӕ бахызт бакувынмӕ ӕмӕ цы-иу баййӕфта кувинӕгтӕ. Кувинӕгтӕ-иу скуывта, сахуыста ӕмӕ-иу дарддӕр ацыдис. Уӕд иу хатт кӕд кувӕндонмӕ иу лӕг ссыдис, ӕнӕмӕт лӕг, ӕмӕ скуывта, сахуыста ӕмӕ схуыссыдис, уым кӕрдӕгыл дарддӕр цӕуынӕй нал хъуыдис ӕмӕ. Уый фӕстӕ та йӕ зӕрды рцыдис, кувӕндонмӕ та бауайа, кувынмӕ нӕ, фӕлӕ кувинӕгтӕй ахӕразӕгы. Ӕмӕ уыцы хъуыдытимӕ куы фӕцӕйцыдис ӕмӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кодта кувӕндонмӕ, уӕд кувӕндоны дуар ныггуыпп кодта ӕмӕ кувӕндон цавддур фестадис. Абон дӕр ма егъау дурыл бӕрӕг дарынц йӕ дуар ӕмӕ йӕ рудзынджы бынӕтты. Уыдис ма ахӕм мигӕнӕн, ӕппӕт кувӕг адӕмыл иу йӕ бӕгӕны кӕмӕн сфаг ис, Баллагкомы Регаты Хуыцауы дзуар. Ирон адӕммӕ кӕддӕр Туалгомы уыд ӕлутон кӕрдӕг, кӕрдӕг дӕр. Иу сыфц-иу лӕг куы ауылдта, уӕд-иу ӕй ӕнӕхъӕн бон хӕрд нал хъуыд. Уӕдӕ цас уыдис ӕмӕ ис абон дӕр уӕларвон рӕхыстӕ, уыдон ӕвӕрд сты кувӕндӕтты, зӕгъӕм, Дзывгъисы дзуары, Лӕцы Хуыцауы дзуары, Гуцайты Найфаты, Доныфарсы рӕхысы дзуары, Ломисы дзуары ӕмӕ ӕндӕрты. Уымӕй уӕлдай уыдысты лӕвӕрд хицӕн мыггӕгтӕн. Зӕгъӕм, уыцы табуйаг дзаума, зӕгъӕм, Саламатӕн ӕмӕ Джериатӕн уӕларвон рӕхыстӕ, Сохиты диссаджы хӕзна Сафа, зӕгъгӕ, ӕвӕрд дзы уыд сыгъзӕрин фӕрдгуытӕ ӕмӕ рагон чиныг. Темыратӕн дӕр лӕвӕрд уыдысты фӕрдгуытӕ ӕмӕ къус. Атайтӕн туг ӕмӕ ӕхсыр кӕмӕй ракалд, ахӕм бӕркадхӕссӕг къодах. Уӕдӕ Цыкурайы фӕрдгуытӕ кӕмӕ ис, ахӕм хӕдзӕрттӕ дӕр чысыл не сты Ирыстоны. Ӕппӕты цымыдисагдӕр та у Хидыхъусы хъӕузӕды кувӕндоны равзӕрд. Дзуар кӕй номыл конд у, уый куыд дзурынц бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕмӕй уыд иварджын. Уӕларвӕй йӕ зӕхмӕ цӕрынмӕ, адӕмы хсӕнмӕ фӕцӕрынмӕ рарвыста Хуыцау. Ӕмӕ уый ӕртасы Хидыхъусы цард адӕмӕй уынгӕ нӕ кодтой, хъусгӕ та йын кодтой йӕ ныхӕсты. Уый сын йӕхӕдӕг амыдта, кӕм ӕмӕ куыд саразын хъӕуы кувӕндон, куыд кувын ӕмбӕлы, уыдон. Уынгӕ та йӕ ничи кодта. Ӕппӕт уыцы уацтӕ ӕвдисӕн сты, Ирыстоны зӕхх хуымӕтӕджы зӕхх кӕй нӕу. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мах абон кӕй хъӕуы рахӕссын уынаффӕ, цӕмӕй Ирыстоны хӕхбӕсты бӕрӕггонд ӕрцӕуой се ппӕт дзуӕрттӕ. Уыимӕ тынг раджы дӕр абон адӕм кувынмӕ кӕдӕм нал цӕуынц, фӕлӕ ма сын сӕ бынӕттӕ цалынмӕ хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ. Уыимӕ ныффидар кӕнын хъӕуы рагон ирон ӕгъдау ӕмӕ карз нозт кувӕндӕттӕм мачуал кӕсы. Цӕмӕй алцыдӕр нывыл куыд уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕ бӕрӕгбонты рӕстӕджы уый тыххӕй адӕмӕн хъӕуы домӕнтӕ бамбарын кӕнын. Нӕ фыдӕлтӕ дзуӕртты бын хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ уӕндыдысты, урс дарӕсы бӕгъӕввадӕй цыдысты. Уымӕ гӕсгӕ мӕ ныхасы кӕрон мӕ зӕгъын фӕнды, абон кӕй ӕрбатымбыл стӕм, уый нын стыр ныфс кӕй дӕтты, мах ӕппӕт ирон мыггӕгты минӕвӕрттӕ нӕ хицауадӕй кӕй ӕрдомдзыстӕм, цӕмӕй нӕ табуйаг хӕхбӕстӕн раттӕм официалон ӕгъдауӕй табуйаг зӕххы ном, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй хъахъхъӕндзыстӕм. Ӕмӕ нӕ не ппӕты дзуӕртты хорзӕх уӕд, ахъазгӕнӕг нын уӕд уыцы арфӕйаг хъуыддаджы. Бузныг. Фыццагӕй загътон, ам ис махмӕ абон не мбырды делегаци Хуссар Ирыстонӕй. Ӕмӕ ныхасы бар уыцы делегацийы номӕй зӕгъдзӕн Хуыгаты Резо. Хуыгаты Резойӕн ныхасы бар. Фарнӕн базурӕт ирон адӕм. Мӕнӕ мӕ разы се къухфыст ис. Уым ӕз дзурын, мӕнӕ мӕ размӕ чи разырдта, уыдоны уӕлдай не гъдау, нӕ фарн. Стӕй мӕнӕ сы табуаг хӕхбӕсты кой кӕнӕм. Уыдон цӕмӕйдӕриддӕр сагӕй дӕр практикӕйы ӕрцӕуой фидаргонд не хсӕнады дӕр, нӕ паддзахадты дӕр ӕви кой кӕнын, фӕлӕ мӕ уӕлдай фӕнды зӕгъын, кӕсгӕ нӕ кӕнгӕ уӕлдай фӕнды зӕгъын, ӕз мӕнӕ ацы фысты сӕвджурын ӕви тыххӕй, зӕгъгӕ, абон Цӕгат ӕмӕ Хуссар иу адӕмы дыууӕ иу территорийӕ дыууӕ хай абон дихтӕ сты. Ацы ныхасимӕ Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр бирӕ разы нӕ вӕййынц. Кӕмдӕр дискусситы куы баззайӕм, зӕгъгӕ, уӕд бирӕ хатт ныхмӕ ӕвӕрд ныхӕстӕ дӕр фӕкӕнӕм. Фӕлӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕгӕр кӕнын нымайын. Афтӕ хуыздӕр хӕстӕй зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, сӕрдар, ахъуыды ма кӕнӕм. О, куыд адӕм, куыд адӕм кӕсы хӕссынч ӕмӕ журын чи у, зӕгъгӕ, афтӕ мах Ирыстон. Куыд? Куыд? Бӕрчагӕн мӕнӕ табуйаг бӕстӕйы ӕрбута, афтӕ иу табуаг иу ныхасы ӕмӕ иу зондыл хӕст сты. Фӕлӕ, фӕлӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ абон махӕн Сабаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр ис иуыл сӕйрагдӕр, иуыл ахсджиагдӕр фарста кӕцы нӕ хъӕуы скъуыддзаг кӕнын. Ӕмӕ абон мӕнӕ се мбырд цы курдыл адӕм, хъӕуын сӕ фарстатӕ хаст ӕрцыдис. Ӕмӕ се гӕххӕттытӕ ист ӕрцыдысты, уыдон дӕр, сӕрдар, кусынц ӕууыл. Уый ма бахъуыды кӕнут. Хуссар Сабаты нӕ хӕхбӕсты, нӕ Кавказы хӕхтӕн сӕ дыууӕ фарс. Иу сакралон табуаг центр арӕзт куы рцӕуа, уӕд уый снысан кӕны. Ӕви нысан кӕны мӕ Аусы территорийыл ис Аусы табуаг бынат. Кӕсы мӕ, мах ерын дӕр кувӕм, кувӕм мӕ сӕм сӕвӕм усы бынӕттӕм, кувӕндӕттӕм. Фӕлӕ уый ӕнӕ абон Хуссармӕ сабаты хсӕн цы арӕнтӕ ис, уыдоны аиуварс кӕнынӕн у ахсы нӕ зӕрдӕйы моралон-этикон формӕйы ахсы стыр ахсджиаг бынат. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕви тыххӕй дӕр, абон кӕй ӕртымбырыстӕм ӕви кӕй исӕм, уый дӕр у стыр къахсӕг, стыр къахсӕг нӕ зондахасты, ӕвзаг фарстай, кӕсы фарстай журы. То есть политикон ӕмӕ территориалон иудзинады. Ӕмӕ ӕз курӕг дӕн, сӕвӕйдӕриддӕр ӕвзаг фарстамӕ. Абон цы фарста тӕскъуыдтӕ кӕнӕм, уыдон ӕмӕ дӕрӕй бавналӕм ӕмӕ бакӕсӕм серьезон ӕгъдауӕй дӕр. Ахъуыды ма кӕнут, ӕз мӕ акцент кӕмӕ дарӕн политикон территориалон иудзинады. Уый ӕрсавджыни, ӕрсавджыни ввахс рӕстӕджы. Мӕнӕн нӕхи куыд фӕнды, мӕнӕ ахӕм форумты куы нӕ иудзинадыл цы нӕ иу кӕны, нӕ удыхъӕд куыд иу у, нӕ дзырд куыд иу у, ӕвзӕр фарстатӕ куы скъуыддзаг кӕна, уӕд тагъддӕр ссардзӕн нӕ иудзинад. Ӕви растӕуӕти, фӕлӕ йын ныхдуртӕ, сӕрдуртӕ нал ӕвӕрӕм. Хицауады чи бады, уыдонӕй дӕр ӕмӕ адӕмӕй дӕр. Куы йӕ саразӕм, куы равдисӕм нӕ иудзинад, сагӕй дӕр иухатт нӕ зӕгъын политикон ӕгъдау. Политикон ӕгъдауы цы нысан кӕны? Ахъуыды ма кӕнӕм, цы у наци? Наци у ныхас кӕсӕн ис йӕ бындуры политикон бындур, политикон ныхайы дуне. Ӕмӕ кӕд ӕви афтӕ у, уӕд уыцы номхӕссӕг цы адӕм сты, уыдон хъуамӕ сыхатой сӕхи иуӕй, цӕмӕйдӕриддӕр сын бар уа сӕ зӕххыл, бар уа сӕ зӕххыл, куыд сӕ фӕнды, афтӕ сӕ сӕрд аразой. Искӕй сконд сты ӕвзӕр фарста среализаци кӕнын, фӕлӕ куыд иу адӕймаг? Мӕнмӕ раст нӕ кӕсы ерын абон махмӕ цы ситуаци сырӕзтис Ирыстоны. Ӕз дзурын дыууӕ паддзахады тыххӕй. Урсин кӕнӕм. Ӕз синагӕй ницы Ӕз хуссараг дӕн, фӕлӕ синагӕй ницы уымӕй мӕ Хуссар Ирыстон сӕрибар паддзахад кӕны. О, мах нӕ тых, нӕ хъару, нӕ зонд равдыстам ирон адӕм. Нӕ бон кӕй у паддзахад аразын, сӕрибар паддзахад аразын. Фи фенын кодта. Ерынтӕ фенын кӕна, ӕнгом ма иу каистӕ, ӕмзонд каистӕ. Нӕ сомбонды, нӕ сомбоны мах нӕ разы цы хӕстӕ ис, ӕвсӕнгон иудзинадимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ кӕй араздзыстӕм. Ӕмӕ ма фӕстагмӕ мӕн фӕнды ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ цы журы, цӕмӕй уый ноджы фӕарфдӕр кӕнон мӕ хъуыды. Ахъуыды ма кӕнут. Иу буар, иу буары дыууӕ къахы, дыууӕ къухы уӕвгӕйӕ, иу зӕрдӕ нӕ буары змӕлы. Ӕмӕ нын афтӕмӕй дыууӕ сӕр цы нысан кӕны? Уый у дыууӕ зонд. Дыууӕ зонд, дыууӕ зонд кӕсына иу иуырдӕм гӕнӕн ахӕсса, иннӕ иннӕрдӕм. Е, уымӕ гӕсгӕ, абон мӕнӕ ахӕм форумты мах хъуамӕ равдисӕм нӕ иудзинад, ӕмӕ стӕй мӕнӕ абон цы иухатмӕ зӕгъӕм, ӕгъдауы тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой докладтытӕ, ӕмӕ стӕй мӕнӕ нӕ ныхас цы табуаг кувӕндӕттӕ хӕрдмӕ сӕры, уый ӕнӕмӕнгӕдӕр хъӕуы райсын. Ахъуыды ма кӕнут, ӕз мӕн уырны, хицауады дӕр ӕй куы бамбарой алырдыгӕй дӕр, уӕдӕй, уӕдӕй сӕхӕдӕг размӕ кӕндзысты ӕвзӕр хъуыды. Цӕмӕн? Ахъуыды ма кӕнут, абон у дуг афтӕ куы Нӕ рухс кувӕндӕттӕ кӕм сты, нӕ хӕхбӕстӕ кӕм сты, уымы разы чымӕ ноджыдӕр разы сты алыхуызон спортивон, культурон центртӕ. Иуӕй уыдон хорз ницы хӕссынц. Махайзона мабуруши ертешесте Бирахат чижижинат хасынч. Валада кахан традицион адам мах шахамстан Фала фала ма بدكم وي афтаман якут بدكم махан روزия курайсу фишават шабата хустаре Зомбон та имя бахсенеска джибя фишават Гиристон имя фишават Радио халена Ауши центрта Ауши центрта мана кут фажурич афта армас туриста ама спортсмен научисте нека Удо меджисте нека истории ивл барзонтар апхантам шодам тастестис ама сахичи хота ауше беноте ауше одам хаттанга аппат индо европая одам хаттанга ама وي ротчели اشتر пайда экономикон пайда ноч اشتر экономикон пайда пача хоганда пача хай усара бегела ама пурак дар шабайдарика аше фарска мана اشتر фарской авей фарс қашка спортар я фарс рахаши. У вас есть святилище стратегическое? Покажите. Рамзанана фандава таркотагума сау. Пацаган искуши узышта. Ивадаман кихканан най сувадив табив. Ивадам штам паме иштубаиву. Ахшадам дакладгана гмахаштар дакладгана жую туаты Аллах. Mikrofon var. Ирон ӕгъдау. Немыцагӕй куы райса, нӕ райсдзӕни. Йӕ туджы нӕй. Махӕн нӕ туджы чи, наци нӕ чи кӕны, ирон адӕм нӕ чи кӕны. Ӕви нӕ сӕйрагдӕр закъоны гӕххӕтты фыст дӕр нӕй. Иу даугъа дӕр дзы фыст нӕй ирон ӕгъдауы тыххӕй. Ӕмӕ уый махӕн нӕ закъон. Уӕд ӕй цӕмӕн хъуамӕ бахӕссӕм? Цыдӕр тыххӕй. Бирӕ нӕ тухӕнӕй уадзынӕ. Советы дуджы, советон дуджы ӕз хабӕрттӕ кӕнӕн нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ уыди хицӕн идеологи, ӕмӕ ӕгъдау иу уыди, ӕмӕ та цавӕр рӕстӕг. Алчи йе гъдауыл, тӕтӕр йе гъдауыл, башкиртӕ се гъдауыл, алчи дӕр йе гъдауыл хӕцы, тох кӕны, Уӕрӕсе уыцы бартӕ дӕтты. Ӕмӕ тӕккӕ мах куы нӕ базмӕлӕм, уӕд куыд адӕм, куыд наци фесӕфдзысты. Бирӕтӕ мӕнӕ чи ахызти ӕмӕ мӕнӕ чи сыстади, гӕнӕнимӕ чидӕр рынчынимӕ ӕнуды нӕ уромы йӕхи. Фӕлӕ чи ахызти, амӕн йӕ зӕрдӕйы еу наци стӕм, адӕм стӕм, кувын нӕ бар и, нӕ бар нӕ уырны. Фӕлӕ мӕнӕ хорз адӕм, мӕнӕ чи бады, Ма чи хъуыды кӕны, ме ппӕт цардабон цалдурӕ скӕнӕн, абон уыцы фарста сымахмӕ кӕсы, сымахӕй хъуамӕ алыг кӕна. Ӕндӕр фены, между собой чи уырыссагау дзурынмӕ бахатыр кӕнут. Фондз лӕгӕй акодтаиккой, мӕ гӕххӕтт ныффыссын диссаг нӕу. Уӕз адӕмыл цӕуы, уӕз мыггӕгтыл цӕуы, уый ферох и. Иу лӕг ма сыстад ӕмӕ ма чи ирон адӕмы хсӕнмӕ чи бафарста, Лӕппу, цы кусыс, цӕмӕрӕг ис, уый раст куы нӕу, уый ӕгъдау куы нӕу, уый. Чи уӕ сыстади, хистӕртӕ сымах фӕрсын фыццаджыдӕр. Бахатыр мӕ кӕнут, мӕ кӕйныхдзинад. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нал и нӕдӕр фӕрсаг лӕг, нӕдӕр дзуапджын лӕг. Ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр уый дӕр, уый дӕр тыхӕй ссарынц. Уе ппӕт хӕдзӕрттӕ циндзинад цӕуӕд, фӕлӕ мӕнӕ Зианы митинг чи байгом кӕна ӕмӕ чи радзура, хай фӕагурынц ӕрмӕстдӕр ӕмӕ фынгыл хистӕрӕн чи рбада ӕмӕ хистӕр лӕггад чи бакӕна. Ӕуыл нӕ ныхасмӕ нӕ хистӕрты хъӕуы ахицӕн вӕййы. Хистӕр ӕуымӕн у мӕ уайдзӕф кӕнын нӕ зона, уайдзӕф кӕнын, ӕфхӕрын нӕ, ныхасӕй фӕхӕрын диссаг нӕу. Мӕн ахӕм хистӕртӕ хъӕуы, ӕз мӕнӕ кӕстӕрты номӕй дзурын. Не надо, не надо. Ӕмӕ хъӕуы курын мӕ кӕстӕртӕм, мӕ цӕстӕм дӕр, архайӕм мах дӕр. Йӕ зӕрдӕ уыцы хабарыл чи кӕмӕн риссы, уый йӕ бынаты, йӕ царды, йӕ мӕлӕт ӕдде уа, мидӕгӕй уа, уый йыл архайы, фӕлӕ йыл зон куы нӕ бакусӕм, нӕ къухтӕй куы ауадзӕм кӕстӕрты, уӕд сӕфты хъӕуы. Еры бирӕтӕ дзурдзысты, загътой, динтӕ нӕ сӕ быны скодтой. Ӕмӕ нӕ скӕндзысты ноджы фыддӕр уыдысты. Мӕнӕ конференцитӕй цӕуынц нӕ алыварс адӕм цӕры, уыдоны сӕм куы байхъуса лӕг, уӕд кӕуинаг у нӕ хабар махӕн. Мах кӕрӕдзиуыл нӕ пырх кӕнӕм, мӕнӕ нӕ хъал нӕ пырх кӕнӕм, ӕмӕ сагурӕг ничи ацыди. Фарны ныхас, уӕздан ныхас уынаффӕ кӕнынц. Оргкомитеты Ма бахатыр кӕнут, кӕд гыццыл зӕрдӕйӕ хӕрды фӕстӕ схауы, уӕд. Конституци куы скодтон ӕмӕ дзы ирон ӕвзаг дзырдтой, ӕмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны Конституцийы фылдӕр иронӕн фылдӕр бантысти. 33-ӕм статья дыккаг пункты фыст и Чырыстон ӕмӕ нӕ уырыссагау, уырыссагау аивдӕр уыдзӕни. Цӕмӕн уый дӕр бамбарын кӕндзынӕн. Православи. Православи ӕмӕ, дам, ирон адӕмон диныл хӕст чи у, уый у ӕрмӕстдӕр нымад Хуссар Ирыстоны гражданин. Кӕд нӕ рӕдийын, кӕд рӕдийын ӕрбахъуараст кӕнын. Уыдонӕн фылдӕр бантысти, фӕлӕ иугӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хабӕрттӕ дзы ныффыстой, фӕлӕ сӕ ӕнтысгӕ та фылдӕр бакодта. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй, хистӕртӕ, уӕ уынаффӕ хъӕуы ацы хабар. Мӕ слыг кӕнӕм ирон ӕгъдау куыд нӕ закъон, куыд адӕмон, куыд, куыд чи нӕ кӕны наци, уыцы ӕгъдау. Ирон адӕм нӕ цы ӕгъдау кӕны, уыцы ӕгъдауы кой кӕны ныртӕккӕ. Нӕ Конституцимӕ бахӕссын кӕнӕм, нӕ хицауадӕн уыцы уынаффӕ куы нӕ раттӕм, уӕд гӕнӕнимӕ уыдонӕн дӕр бартӕ радтой. Фӕлӕ адӕмы ныхмӕ чи хъуамӕ рацӕуа? Адӕмы ныхмӕ куы рацӕуой, уӕд ахахх кӕнут уӕхи ирон уӕхи ӕндӕр адӕмы ныхас. Ауый куыннӕ бон зӕгъын. Ирон цасфӕнды бындурон рӕсугъд фыстӕй, хуымӕтӕг ныхасӕй, уӕддӕр мӕ йӕ мидис ӕндӕр хуызӕн нӕ бамбары. Мӕ кӕй ныццинад бахатыр фӕлӕ мӕнӕ нӕ хистӕртӕ, мах ӕз кӕстӕр дӕн. Водкавидне. Хистӕртӕ снысан кодтой. Мӕ кӕд разы стут, уӕд хорзӕхӕй сфӕлӕст. Мӕнӕ ӕдде лӕууы иу хӕдтулгӕ машинӕ. Мӕнӕ десятка кӕй хонынц, десятка йӕ бӕрӕггӕнӕн сты 922 десятка. Дӕ хорзӕхӕй, дӕ машинӕйы кӕйдӕр тынг хъыгдарон рацӕуын. 922 десятка. Нӕ докладтӕ фесты. Кадджын намысджын ирон адӕм, нӕ кӕрӕдзимӕ байхъусӕм иу. Ӕвӕццӕгӕн ма ахӕм адӕймаг нӕй ам, чи нӕ ӕмбары, докладмӕ байхъусын тынг зын у. Тынг зын у. Уӕззау у тынг. Уӕлдайдӕр та цалдӕр доклады. Зын ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссынӕн кӕд гӕнӕн нал у. Чидӕртӕ сыстадысты, мӕнӕ нӕ кӕстӕр чи у, фӕстаг докладгӕнӕг Алан Туаты загъта, чи сыстад мӕ чи ацыдис. Ну, кӕд кӕнӕ сӕ бон нӕу, кӕнӕ сӕ кусын нал фӕнды, уый мах нӕ зонӕм. Зын ахӕм дӕнцӕг хуымӕтӕгӕй ӕрдӕгкӕ зӕгъдзынӕн мах абон цы зонӕм, уый. Мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ нӕ республикӕйы хицау Мамсыраты Таймураз куы скодта мӕнӕ йе рвыст адӕммӕ, нӕ, ну, уырыссагау послание народу, уӕд ӕй хорз хъуыды кӕнут, куыд загъта уый, зӕххыты кой кодта. Зӕххытӕ, дам, байстой Ирыстоны зӕххытӕ иуӕй-иутӕ. Мӕнӕ сӕрӕндӕр чи уыди, дзӕсгомдӕр чи уыди, налатдӕр чи уыди, уыдон зӕххытӕ сӕхи бакодтой. Байхъусут мӕм ӕхсӕвты. Мӕ уынут мӕ дзурӕг уыдис. Абон ардӕм цӕй тыххӕй ӕрӕмбырд стӕм, кӕдӕм нӕ хъусӕм, уӕд? Рудзынгыл сын бахаласӕм. Хорзӕхӕй. Фехъуыста дӕ иууылдӕр уыцы ӕрвыст. Кӕмӕ уыди конд, кӕм ӕрвыст уыди, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн бӕрӕггонд. Ӕмӕ йӕ уыцы ӕрвысты фӕстӕ ӕппӕт Ирыстоны байдыдтой змӕстытӕ. Змӕст алчидӕр ӕй зоны. Алы район дӕр змӕнтын байдыдтой. Хъӕуты. Зӕххытӕ раст дихгонд не рцыдысты. Ну, дих дӕр не рцыдысты. Байстой сӕ. Йӕ афтӕ змӕст ӕрцыди Хъӕдгӕроны дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг Хъӕдгӕрон дӕн, хъӕдгӕройнаг дӕн. Де рфитӕй мӕ мыггаг Чермен мӕ ном хуыйны. Хъӕдгӕроны та змӕнтгӕ кодтой зӕххыты тыххӕй. Мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты ӕрмӕст.